akajambo icambe na mbere mugano uvuga nibaza yuko turizera je ndizera yuko kandi inguvu zanje ntizobishobora ndumwe nizeye inguvu namwe bwe murabona twese hamwe muri abajene nkanje twese turi hamwe mugani wa nyakubaho nyine icubahiro umukuru w'igihugu twese turi hamwe birashoboka gwaruka nitwaja hamwe tukabona ko dukwiye gushigikirana kugira ngo dushigikire mu terambere ry'igihugu bizogenda neza cyane gose. It's me again, Elvis Blight. Akabiri gato gateke imana nini to the White Vision TV. I am the one who can make your day. I'm the one who can give the vibes. I'm not a lion. I really live 1, 2, 3, 4, 5. You know, I'm the son of Christ. Nekuriya TV nyene White Vision TV. Behind the camera muri kumwe na Carlos Fefe Fernando. Let's go. So, uno musi rero n'umusi udasanzwe cyane naje nakiriye umuntu adasanzwe cyane umuntu w'umwubahwa ewarasira muvuga mu izina kabisa bamutazira Vewiti bro ndakwakira cyane yego murakoze cyane so avaye uko ndakwakira manzi mwivuga amazina yanyu mwiswe n'abavyeyi kandi bo kuzina ryanje niswe n'abavyeyi nitwa Minani Vital ari ryo rivuyemo Vewiti benshi bazi cyane kuko ni Vitali Minani Vewiti urumva akonzi ba White Vision TV yitwa Minani Vital nandi majambo ni Vital Minani na karaka witi yes uri umwana agira umunani wewe yego mwana umunani mu bana bangahe umuryango w'abana 9 mugabo umwe atagihari nkuko bimeze mu mico cy'undi bavuga ko yitavye umuremyi iyo yapfuye nawe yari yitavye umuremyi ego bwa mbere na mbere condoléance ego mwandanye mwihangana naho ngira biciye igihe ego okay so bakunze ba White Vision TV uyu musore mubona bose urubatse no ndacara umujene abakobwa mudukwirikira kuri White Vision TV isoko ngiyi murayibona ubu abahungu turazimbye cyane uwiyemera aze anyegere ndamutemwa nta kibazo so uyu mubona Vewiti natewe iteka no gukora nawe ikiganiro ari mu bajene biyemeje ko bazoserukira abajene twese hamwe muri Bujumbura mu kwitoza mu cicaro cy'umushikiranganje cyangwa mu bishinga amateka inama nshinga amateka bo urana kari ibintu vyiza cyane niteka idasanzwe baduteye ko natwe abajene dushobora guparticipa muri ivyo bibanza kuko dufise ama idee dufise ivyumviro dufise inguvu okay so Vewiti kugira wumve woja kwitoza woba mu botogwa canke woja kwitoza muri iyo nama nshinga amateka vyaje gute okay murakoze cyane ku kibazo mutubajije so rero nkuko mubivuze kugira ngo tugire ide yo gushobora kwitoza mu nama nshinga amateka Assemblée Générale nuko dufise ivyumviro vyinshi na cyane ugwaruka twifuza yuko byoza gushigikira igihugu mu terambere twifuza ko Burundi bwoba burimo ejo rero dusanzwe turi abantu twifuza yuko twoshigikira mu terambere ariyo mpamvu nifuje ko noba umwe mu gwaruka ntangura kuba noja kugaragaza ko nshaka kwitoza kugira ngo nshigikire nanje migambi y'igihugu yo guteza imbere igihugu na cyane ko gwaruka dushoboye kandi dufise umwete wo gukora n'ingufu nyinshi n'ubwenge mbere wanashima kuko no musu gwaruka gwinshi ruri ku mashuri kugira ngo wigere umenye ego mu kugira ico cyumviro cyo kuja kwitoza ndazi neza na neza waregereye abandi bantu urabiba yagira yego wumvise bakumatira ameze gute kuko ubu barakumanura barakubwira ati nibishoboka kandi amakuru dufise avuga ko vyasaba n'uburyo utari buke kugira ushobore kuba muri iyo nombre y'abantu bazoshobora kuba muri ico kibanza apana kuba muri bazoshobora kwitoza yego eske ubwo buryo
warabutanze turabizi kuko ntiwari gushobora kuja kuri rya liste Yeah. utashoboye gutanga burya buryo. Yes. Eske burya buryo bwarakoroheye cyane kubona wo butanga canke nicaye ikintu cakumotivye gushobora gutanga burya buryo gishobora no kukwereka ko ushobora kugirwa n'amahirwe yo gushobora gutorwa kuko burya buryo ni busanzwe. Yeah. Ajya amafaranga ni menshi cyane ku buryo yari inzu yatanga ubu ufise icizere cyuko nawe ushobora kuba Yes. mu nama nshinga amateka. Ya duhereye ku kibazo ca mbere ati abantu ni uburyo bakumanura bakakureta ibintu yuko urajamwo n'ubusazi. Yes. Bivanye urazi ikibano kirakengeretse. Ya. Ebe frere ndababwiza ukuri ibi bintu ntivyoroshe cyane biragoye kuko yaba ndi umuntu bitari muri jewe ibinye mba narabihevye. Hari abambwira ati we petit tekana ivyo haro n'abaturuta kure niyo bugufi tekana we uri umwana wejo girante niki mbo nubu ntaho ndashika mugabo vy'ukuri bavuga ati reka nimba utari umusazi reka ivyo bintu iyo ni politike si ya bose ti wewe aho urapfuye aho uragize nte nabwira ati uko biri kose nibaza yuko uko nanje numva biri muri jewe kubikora numva yuko ntabikoza ahubwo cyo bari cyaha kuri jewe kuko ni ibintu biri muri jewe. Mbo rero baravuga amajambo ati bireke wa muhungu we mbo ni benshi ntibanavyumva meme nabo ngira tunavukana ntibavyumva bavuga ahubwo bari bafise nubwo bavuga ati umuhungu wacu arapfuye biragiye birarangiye mbere n'ubunye nubwo bwo ntibarabaheramo ko bavuga ati urugendo ruracahari ati ntiturabone bijana bo narabwiye ati nimundeke jewe uko biri kose naravutse igisigaye nuko nzofa naho ntobijamwo naho kandi nabo bekubwira nabo nibazofa nabo nyene bazofa naho ntobijamwo nopfa nta nuzi n'imisi yanje nsigaje muga gikuru numva nuko nopfa ibiri muri jewe nabisohoye iri muri jewe nabikoze nuko rero mugabo ntivyoroshe ndabwiza ukuri nuno munsi baracambira ati reka nuno munsi bamwe ati wa muhungu we genda ukunuku rekana n'ivyo bintu abya ati nimureke nkore ibiri muri jewe numva bindudubizamo. Ubu rero hari abatangiye kubona ko batanguye gusubira inyuma mu kumbwira ivyo bintu kuko bamaze kubona ko nabaye hoteni muri izina ryashitse yaramaze gushika nabaye hoteni. Hanyuma ku kibazo cya kabiri cyo kuvuga ati hariho uburyo busabwa ntivyoroshe urumujene vyagenze gute wabutanze uzi yuko wizeye ko uzoshobora ufise ikizere ko uzoshobora guparticipa uzoshobora muri ivyo bintu kuko ajya amafaranga si make mu mpote si make miliyoni 2 no munsi ku mujene uno munsi n'amafaranga menshi urumva inzu yatanga vraiment uvuga ati iki kintu vraiment ndagikeneye vraiment muri make sinobabwira ngiki niki muganaga nabwiza ukuri 2 miliyoni ku mujene uno munsi ntivyoroshe nayo nyene mbo nta kazi mfise jewe mugabo ico nzi coco ndiruka vyanka vyakunda kugira ngo nshobore kuba nobaho rero kubera ko navyo ari ibintu biri muri jewe ikintu kiri muri wewe ikintu kunda uracitangira n'ubushobozi bwawe bwose kugira ngo ugishikeko mu buke bwanje mu dufaranga ndonka bivanye n'uturakaraka nkora ku disware n'iki naragiye ndegeranya cisikaho nza gushika kuri ryahangiro ryo kwiza miliyoni 2 basavye muri candidature. Ntivyari vyoroshe kumbure ko hariho n'abagenzi baba barantereye mirongo ingahe ati kunuku mugabo nicari igikorwa coroshe cyane gose hama kwizera yuko izo miliyoni 2 nshobora kubona yuko zizogira ico zimariye kuri jewe numva d'abord nararuhutse kuko indoto yanje ya mbere yuko nshobora kuba mu makandida yarashitse ubizina ryanje ririyo muri seni Minani Vital kuri 11 imbere ni 16 urambona kuri zya liste basohoye d'abord ubu ndumva yuko d'abord icifuzo canje cambere cyashitse 2 miliyoni naho zogenda numva yuko nibisanzwe muga ico nifuza nuko no shika no reisisa kugira ngo ivyiyumviro vyanje n'urundi gwaruka dusangiye bishobore kuba vyoza guterera mu mugambi wo ko igihugu cyacu cyotera imbere gusumba uko biri uno munsi
rero miliyoni zibiri nibaza yuko n'ayandi aracakenewe tuzorondera uko bishoboka tuzokwitanga tuzokwisonzesha mugabo mpaka ibiri muri twebwe tubishikeko Imana irafise inzira icamwo nkuko yamfashije ya mbere kanka yaronka n'ayandi inzo yaronka bizogenda neza ego uriko uratubwiye ko ati ivyo bintu vya politiki vyari ibintu bikurimwo yes ibintu bikurimwo bisobanuye si ibintu bije akakanya kubera haje ibintu vy'amakrasma yeah vyari bikurimwo kuva ryari ukiri muto warumva uzoba mu bintu vya politike hoho mu bintu wakwikiranye mu ishuri ho harimo ibintu vya politike canke mu maraso yo warumva hatemberamo ibintu vya politike uvuga ati je naho no kwiga ubuganga muga je ndumva mu maraso muri jewe hari ibintu vya politike kuko ariyo nk'abantu bakura bumva igisirikare muri bo yeah urumva uvuga ati jewe ni garange niga ibiki nibiki jewe nzoba umusirikare ugasanga ibintu ariko ariga nibihuye n'ivyo yifuza wewe kuva ico gihe byari bimeze gute jewe novuga ko depuis 2014 nibaza ko ngiye gusakambura nafise inyandiko no banarigeze kwandika 2014 z'ivyo ntanguye kubamwo uno munsi politike natanguye kuba ndayikunda 2014 ko ndumujene nakunda kuva mu buto bwanje nakunda kumviriza amakuru ku maradiyo niki hanyuma nibaza yuko jewe kwishuri ntize ekonomi meme nubunye niga finance comptabilité rumva uko biri kose harimo na bwa butunzi twifuza yuko igihugu coronka nivyo nize nyene ibintu by'ubutunzi kugira ngo twako igihugu co kwisununura mu butunzi mugabo politike n'ibintu vraiment namye nkunda cyane noneho abanzi abo twiganye bobo mu mashuri nivyo nagenda bamwe mu kibano bo barabiza abo twakuranye ndi umuntu nkunda kuba nshaka ko aho ndi cyane naho ntabishaka abo tuba turi kumwe barifuza ko noba umurongozi wo mu byo mba ndimwo kuko ndakunda kuba ndabifisemo ishaka cyane gose ego nakaye kamaro kanini ko kuba izina rya uriri muri list nawe toshikirirwa amahigwe yo kugira akamaro ka mbere najya nabwiza ukuri kuba izina ryanje vyarakunze ko ribayo wewe izina ryawe kuba ririyo gusa yego nico kizotuma nakirya kibanza ndondera nshobora kugishikamwe kuko hariho nabandi batari bazi ko rijya zina ryobayo maintenant naramaze kuba hotel nahandi rero murabe neza ndazi yuko bishoboka ko nzobayo nkuko nahandi nahabayemo ego uve witi ngino ngenda kubaze gato turabizi ko muri ibi bintu ubigendamwo uvuga ati jewe hari abantu banshigikiye baca umugani ngo urinzwe n'intare arasya akavoma urumva eske wewe n'abantu bari inyuma yawe ushobora kuvuga ati birinze biba nk'akantu gatoye ndafise abantu bari inyuma yanje baca bamvugira ndafise protection nyene iri inyuma nyene ndi gado wewe n'abantu bari inyuma yawe baba gushigikiye muri ivyo bintu canke bakuriye ni kibazo ciza cyane gose kuko ni ibintu abantu benshi bakunda kumbaza ngo mugabo ngiyo biri hose ngo urafise umuntu ngo akuri ngo areka aragukoresha mbo niko tubimenyeye muri politike ya cyane cyane nga muri kwisi ko umunyepolitike kanaka abafise abantu bamuri nyuma mugabo nabwiza ukuri V8 Minani Vitali arafise inshuti arafise abagenzi bakuranye arafise imiryango mugabo simfise iyi miryango mvuga ngo iri kinsunikira muri politiki ngo genda ukora ibinaka kuko ivyo ndiko ndakora wanashima benshi nta nivyo banemera nkuko nabivuze ubwa mbere rero jewe muri make nta muntu novuga ngo urumva ngo ari nyuma yanje yoza aruta Imana yo mijuru nuwoza wese agomba kunshigikira nibaza yuko azoza mu nzira yuko ari Imana izoba yamurungitse kuko jewe sinarungitswe na naka ngo genda ngo kunuku ngo wewe ngo ndakubona ngo inyuma yanje wiki niki mugabo nkuko hariho inshuti mfise nkuko ari imiryango niki mu gihe habaye akabazo kanaka kunuku ntibobura kutavuga ati mbo umwana wacu turamuzi kunuku uko biri kose areka ararondeza kunuku
niho sinobura bamvugira mugabo atari muri sansi yuko bandungitse ngo igenda ngo ukore binaka turakubona turakuvugira ico nizera uri nyuma yanje mu vyumve mu bimenye kandi nzokoma ndavyemanga nawe we nimba twahuye no munsi nuko ari Imana yabikoze kugira ngo dushobore gukorana kino kiganiro uri nyuma yanje ntatsindwa ni Imana yo mijuru. Ewana very tarabivuze neza sinzi kabitewe n'ubwoba bw'ivyarayobaye muri California bashize Imana inyuma baca basha bose mbowe avuga ati ashira Imana imbere ibisigaye abantu abavyeyi ababanyi bose baza bakurikira aho Imana yagize iki yamaze guca. Yes. Kuko we ndumva wamaze kwinjira mu mukino niya hemanuro woha abajene kubera hari abajene ngaha anye bafise ivyiyumviro birashe sivyo bafise ijisho ribona kure urumva ariko muri bo bafise bwabwo kuvuga ati twe nidushaka kwinjira muri politiki ivyiyumviro vyabo bikazobagumamwo kandi bari bafise ivyiyumviro vyogirira akamaro igihugu. Wowe nka wowe wubahutse tuyifate mu kubahuka urumva wubahutse ukavuga ati jewe ndinjiye urumva kandi nizere ko wigenga wowe witoza mu bigenga uri independent nicaye ikintu uhanura abo bajene bafise ivyo vyiyumviro bimeze uko abo bajene bameze uko bumva ko bafise ubwoba batoba muri ivyo bintu kandi bari bafise ibintu byinshi boshikiriza kugira igihugu gishobora gutera imbere. Impanuro ya mbere no habagenzi banje ndazi ko hariho benshi bafise ivyiyumviro mfise sije we ndumwe sinaje nabitanguje hariho nabana bitanguje mugabo bobo batashitse ku rino ntambwe yo kuja kudepoza ico no basaba rero ni kimwe gambe na mbere nibashire ubwoba bamenye ko ivyiyumviro vyabo bikenewe miterambere ry'igihugu bamenye yuko uko babinyegeza hari yanye nikimyaka itera igenda hanyuma uko imyaka itera igenda bazogaruka gusanga imyaka bo yo kubishira ku mugaragaro ivya vyumviro vyabo atanga uvu bagifise zo kubishira muri pratique nazo ngaca ndabasaba ati shira ubwoba muze ugwaruka dushire hamwe ivyiyumviro dushire hamwe inguvu tuje mu runani rumwe hanyuma vy'ukuri dusabe abavyeyi bacu badukurira abavyeyi bacu indongozi z'igihugu badushire mu mabanga y'igihugu kuko dufise byinshi tuzobaterera na cyane cyane ko ari twebwe no munsi tumenya rezo sosio kwina ziko zirakora mu bindi bihugu kwina cyane ko riragenda kuko ari twebwe dufise umunyo kubikurikirana cyane hanyuma tuze tubipratique nukuri no bahanura ko boshira ubwoba bakaza kuko benshi nkunda kumva ngo batinya ngo gupfa ngo niki mugabe iconzi coco naho utaburi muri politike barakugongura ugapfa uratsitara uragwara ugapfa nibaza ko ntawe gira ubwoba bwuko yogira ngo azopfa kandi azoba apfiriye mu kuri kw'ivyo yari karaharanira ico gusa no basaba tubikore mu mutekano nangere hanyuma ndazi ko abavyeyi bacu ari abavyeyi bumva bazodutahura bazobona ko ivyo twatanguye gusaba tubikwiye maze batangure kudushira mu mabanga yo gutuma dufasha igihugu gitera imbere kandi ico nizera ico nzi neza bizogenda neza cane gose. Urakoze cyane tugushimire Binani Viatora tugushimire cyane kandi twizere ko mu vyimviro uzodushikiriza niho tuzoba turi twizere ko ivyo vyimviro vya bizoba birashe cyane kandi bizotumotiva natwe mu bantu tugomba gutora tuze tubemo. So agira akajambo kanyuma ubwiye abo dukurikina kuri Wide Vision TV abakunzi bacu n'abakunzi bawe. Akajambo icambe na mbere mugano uvuga nibaza yuko turizera je ndizera yuko kandi inguvu zanje ntizobishobora ndumwe nizeye inguvu namwebwe murabona twese hamwe muri abajene nkanje twese turi hamwe mugani wa nyakubaho nyine cyubahiro umukuru w'igihugu twese turi hamwe birashoboka gwaruka nitwaja hamwe tukabona ko dukwiye gushigikirana kugira ngo dushigikire mu terambere ry'igihugu bizogenda neza cyane gose. Rero abakunzi ba ino televiziyo ico no batekera canke ico no bifuriza bwa menamere ndanabasaba
nuko ubwa mbere na mbere bo twumva bakumva ivyumviro vyacu hanyuma nimba bumva birashe baze babishigikire. Buri muntu wese afise uko atahura ibintu n'ukundi kuntu mu burenganzira bwiwiwe kandi turubaha icumviro ca buri umwe wese. Hanyuma nkasaba yuko kandi muri kuko namwe ndabona muri kubikorwa muri ku kivi urabona ko ndumujene ndiko nkoresha ikiganiro n'abajene nyene umva ko ari ibintu vyiza cane gose. Rero muri bwa bumwe nyene muri za nguvu zacu dushigikirane nkuko nanje noca nsaba abakunzi ba ino televiziyo ko boza kubashigikirana mwebwe kuri no rubuga kugira ngo tubandanye dufatana mu mugongo. Hanyuma ico no babwira no kuri no basezeranira ico tuzi nuko ibintu bitegerezwa kuzogenda neza naho mubona yuko amenga n'intambwe idashika twe turizera turazi yuko Imana twizera yuko ari Imana ishoboye narijya ko ivyo turiko turaharanira ari ibintu biri mu nzira y'ukuri turazi yuko bizogenda neza cyane gose. Tukaba turangiza natwe vy'ukuri tubashimira cyane gose. Bakunzi ba televiziyo Wide Vision TV turabashimira cyane ukuntu mubandanya mudukurikirana, turabashimira cyane ukuntu mubandanya mubitwereka ko muri kumwe nacu. Nimwibagire kugira subscribe, like, share and comment. Ewana mubandanya mukurikirana ibintu biganiro vyacu kandi mutibagira ko tuzonashigikira uno mujene wacu Bitazira V8 tumushigikira cyane kuvyumviro vyiwe birashe kumutora na mahigwe yacu nk'abajene bizovana n'ivyimviro azoba yaduhaye. So turabakunda cyane, big up.